Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Namhlanje ndinezibhalo, my favorite scriptures, ezikhe zandinceda kakhulu kwindlela yam yokholo. Mhlawumbi nawe zingakunceda xa uhlaselwa bubudikidiki kanje, uhlaselwa kungakholwa, uphele ukholo lwakho kwindlela yakho yokholo. Mhlawumbi zingakunceda kakhulu ngoba nam zindincede kakhulu. Kaloku kule ndlela esihamba kuyo kufuneka ube neentonga zakho olwa ngazo. Iintonga zethu ke thina ke zizibhalo zikaYehova. Esokuqala sizasifumana kwincwadi yokuqala kaYoshuwa. My favorite verse ke isuka kuverse 5. Apho kuvesi 1 uYehova uthetha noYoshuwa uthi, Yoshuwa umkhonzi wam uMoses ufile, kuzahamba wena naba bantu bam. Sendleleni njalo ebheke eKanana, bephume eYibhuti bahamba entlango. Athi kuYoshuwa, apho ndabona khona ndafaka igama lam, ndabona nje into yokuthi uthembekile uYehova, uthembekile umaxaba ayakhawuleza. Wathi Yoshuwa, akuye kuma mntu phambi kwakho yonke imihla yokudla kwakho ubomi, njengoko ndandinoMoses intoba nawe andiyikukuyekela ndiyikushiye. Ndathi haleluya, ndathi uthetha nam umzali, ndathi uthetha nam ngonyamezulu, ndiyabulela. Xa kanti uhamba nam kule ndlela enje enzima enje, sipersonalize esa scripture. Xa nawe esi scripture usithathile njengentonga yakho wasifaka entliziyweni yakho, kunjanje esi scripture usithathe usinike nabantwana bakho into yokuthi nasi iscripture, nantsi intonga yenu nani xa nidibana nezilingo endleleni. Uye kuYoshuwa wokuqala usuke kwivesi yesi-5. Athi uYehova njena uzawuba nawe, uzawudibana nazo izilingo, uzawudibana nazo zohlaselo. Noba wenzeni, noba wenzanga nto, uzohlaselwa, kodwa nasi isixhobo sakho. The sword of the Spirit, Ephesians 6 verse 17, ithi lizwi lisisixhobo, likrele lomoya. The sword of the Spirit, word of God. Ungadlali ngayo, ayonto odlala. Athi kuverse 6, faka igama lakho, uthi yomelela ukhaliphe. Athi ngokuba wena uyakulabela bona aba bantu elolile, ndabafundela lona oyise ukuba ndiyakubanika bona. Athi makazomelele, wayeyazi uba laa ndlela izubalula. Nakuwe akho mntu kuye wathi kuzawubalula indlela ozayihamba, uzawudibana nezinto ngezinto, kodwa uthi uyomelela. Ungabi yi-walk over nje, uthi nedi bakwenza kwehlele zizinto ezibuhlungu wena ube sowusithi hayi uYehova ebethena zangandincedi, ebethena akandiboni na uYehova. Ukhala. Ixesha lokhala lidlulile ngoku sikwi-end times. Into yokuqala efuneka siyazi. Verse 7, athi phinde kakhona, athi yomelela ukhaliphe kunene ukuze ugcine ukwenza ngokomyalelo wonke akuyiseleyo yona uMoses. Athi yonke laa myalelo uMoses ebexelelayo uze uhambe ngayo, ungasuki, ngomelele. Uyayazi into yokuthi njena apha endleleni siyothamba, sityhafe, sikompleyini, sibe sigramble. Xa uneli lizwi awusoze ugramblishe ngoba uzamva ukuthi uhamba nawe. Xa uhamba nawe thini nawe yomelela, ndinawe. So akho nto ezakwenza into yokuthi ubukhalaza, yomelela. Athi kwivesi yesi-8, athi ze ingasuki incwadi yalo myalelo emlonyeni wam, athi ilizwi eli lingasuki kuwe.
ungathi hayi namhlanje andizuyifunda iBhayibhile. Into ethetha ntoni ke loo nto? Ukuthi kufuneka umeditate, kufuneka uligreme noligreme, ungonqeni ukuligreme, ulimeditate, ulifunde with understanding, ulifake nalapha engqondweni yakho, ngoba kaloku liza kunceda ukude neBhayibhile, liza kunceda usematyaleni, because kaloku nansi atheka la uzihambela, uzokuatheka utyholi, uzokuatheka ngengcinga. So wena kufuneka ube nelizwi ngaphakathi kuwe lizakwazi uphendule xa uyiva ukuthi nje kukho iingcinga ezinegative ezikutyhafisayo, wena kufuneka ukhuphe ilizwi ukuthi hayi mos mna ndedwana ndihamba nayo, izondihlula kanjani le, uyawavuna mos, phendule. Athi ze ingasuki incwadi yalo myalelo emlonyeni wakho, iBhayibhile zingasuki, ilizwi eli lingasuki emlonyeni. Athi ukuze ugcine ukwenza konke okubhaliweyo kuwo, ngoba wona nokuphumelela, ngoba nophumelela, impumelelo yakho iselizwini likaThixo, isekukholweni ukuthi elalizwi liyinyani. Athi I am God, I change not, utshelo kuMalaki 3:6, akajiki. Leyo wayithethe noYoshua usayithetha nathi nangoku. Wathi uzophumelela ngelizwi, ukwenze ngengqiqo konke oko. Verse 9, athi uyabona ndikuwisela umthetho ukuba womelele, uyaphinda futhi. So akukho kutyhafa xa uyawava ejelo kuwo wathi yomelele, liyakomeleza ilizwe lakho ukuthi uthi noba sowuvuka utyhafile, noba sowusitha endleleni, kodwa xa ubuyela wazomeditate kuYoshua wakho wokuqala ukuba kuthi kanene wava uthi ndiyomelele. Ilizwi ke linamandla, the word through the John 6:63, athi the words we speak, utshilo uJesu, while they are spirit and life. Uziva sowumelele, unamandla ongawazi bavela, kanti amandla selizweni. The greater one lives in you kaloku, Moya Ongcwele. Athi womelele ukhaliphe, athi musukwatya, athi uzungoyiki. Abantu ukuthi ufumana ne-deliverance elizweni, ilizwe liyasikhulula. Athi ukoyika, it's not your portion. Athi uzungankwatyi, athi uzungaxhiphuki umbilini, ukuba uyawava uThixo wakho unawe apho sukuba usiya khona. Athi nalapho uya khona, noba uyaphi, uyawava uhamba nawe. Noba uhamba indlela enzima kuvuthuza imimoya, uhamba nawe, ungayoyiki. Ziyazi ezinye ivesi zininzi, zizothatha ke le, uthatha ufake kwidayari yakho, kodwa xa uva ungathi umadolo nzima, ngathi kuphelelwe lukholo, ingathi udibana nezilingo endleleni ezifuna uthatha ukholo lwakho, ukhumbule uthi kanene uYehova unawo, uthe akukho kwanto ezandohlula, akukho namnye futhi oza kohlula, noba yeyiphi na, iza ngeyiphi na. Zininzi izilingo, ziza ngendlela, ziza ngendlela. Nakwaba bantu okanye othi bayakuthanda bangakujikela, kodwa kufuneka uthathe ilizwi, uthi Jehova haleluya, uthi glory, uhamba nam ngonyamiso, uhamba nam Trinity Ongcwele wezulu. Sibone sokuphakamisa intloko yakho ingabi ithambile, ubuyijongise phantsi, ayiphakamise ilizwi likaThixo.